بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره. نؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم أولا نفسي مذنبة بتقوى الله، وما أحثكم على طاعته إلا بالذي هو خير. يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. Аллаху Тагъала Къуранда айтады, кетген дерсде, джумада айтхан аятларыбызны ызындан келген аятла бла, Али Имран сурада. Айтады: «ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته». Эй Аллаху Тагъала, сен кимни джаханимге сукъгъан эсенг, аны сыйсыз этгенсе, дейди. «وما للظالمين من أنصار». Артыкълыкъ этгенлеге, дейди, ол кюн болушлукъ боллукъ тюлдю кишиден, дейди. «ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان». Эй Аллаху Тагъала, дейди, биз эшитдик, дейди, иманнга чакъырыучуну, аны чакъыргъанына ийнандыкъ, энди иманнга ийнандыкъ, дейди. «أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا». Ийнаннгандан сора айталла: «Эй Аллаху Тагъала, сен кеч бизни гюнахларыбызны», дейди. «Эм да этген аманлыкъларыбызны да къорат», дейди. «Эм да ёлтюрген сагъатда, джаныбызны алгъан сагъатда, дейди, тюз адамла бла бирге джаныбызны ал», деп алай айтады. «ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك». Эй Аллаху Тагъала, дейди, бизни юсюбюзде файгъамбарларынга не сёз берген эсенг, аны сен бир толтур, дейди. «ولا تخزنا يوم القيامة». Къыямат кюнде сен бизни сыйсыз бир этме, дейди. «إنك لا تخلف الميعاد». Эй Аллах, дейди, сен кертиси бла да айтхан сёзюнгю бузмаучуса деп, бузмайса деп алай айталла, дейди. Бу Аллаху Тагъаланы кесини аятлары, джамагъат. Аллаху Тагъала муслиман адамланы Аллахдан къалай тилек тилерге керек болгъанын кёргюзтген этеди. Керти муслиман адам Аллахдан къалай тилекчи болургъа керек болгъаны, эм да Аллаху Тагъалагъа халы къалай байланыргъа керек болгъанын айтхан этеди. Бу аятла адамгъа эсгертген, эс джыйдыргъан бир аятла, джамагъат. Аллына къарасакъ, айтады: «Эй Аллаху Тагъала, дейди, сен адамны джаханимге сукъсанг, аны сыйсыз этерсе», дейди. Айтыргъа, джаханимге кирген адамны сыйы боллукъ тюлдю. Аны айтханла. Бир къауум муфассирле айтханла, джаханимге кирип чыкъмай къаллыкъланы юсюнден барады деп алай айталла. Амма имам Матуриди да, къалгъанлары да айтхан, джаханимге ким кире эсе, дейди, Аллах сакъласын барыбызны да андан, ары сыйы тюшюп алай кирликди ол адам деп алай айтады. Аллаху Тагъала кеси сакъласын барыбызны да ол къыйынлыкъдан. «وما للظالمين من أنصار». Артыкълыкъ этген адамлагъа, дейди, къыямат кюн джокъду, дейди, болушлукъ. Бир адам сеннге болушлукъ эталлыкъ, дейди, Аллахны аллында. Бир адам бир адамгъа болушлукъ эталлыкъ, дейди. «ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان». Айталла, дейди, эй Аллах, дейди, биз эшитдик, дейди, иманнга чакъыргъан адамны. «فآمنا». Чакъыргъанын эшитип, ийнандыкъ, дейле. Муъмин адам алай айтыргъа керекди. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламны сахабалары Файгъамбар алейхиссалату уассалам чакъыргъанда ийнаннган этгенле. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам джинлени чакъыргъанда да, джинле да ийнаннган этгенле. Айтады бир къауумлары. أخرج Абд ибн Хумейд, Абд ибн Хумейд айтады, Ибн Джарирден келеди. Ибн Мунзир да айтады, Ибн Аби Хатим да, والخطيب في المتفق المفترق, Муттафакъ Муфтарикъ деген китапда келеди, дейди. Аны ызындан келген китапда, «سمعنا مناديا ينادي للإيمان» деген. Биз чакъыргъанны эшитдик иманнга деген сагъатда, бу Файгъамбар алейхиссалату уассаламдан айтхан сёзлери, дейди. Бу Файгъамбар алейхиссалату уассаламны айтхан сёзлери эм да, дейди, Къуранды, дейди. Амма Файгъамбар алейхиссалату уассаламны хар адам да эшитип баралмагъан себепли, асламысы магъанасы иманнга чакъырылгъан деп айтылгъан сагъатда Къураннга айтылынады деп алай айтхан, дейди. Сора аны ызындан айтады, Къатада да айтады, Аллахны разылыгъы анга болсун. Эшитгенлеринде, дейди, иманнга чакъырылгъанларында, дейди, Аллахха ийнаныгъыз деп. «وأحسنوا فيها», анга ариу халда къарадыла, дейди. «وصبروا عليها», иманлары ючюн сабырлыкъ да этдиле, дейди. Адам иманы болса, сабыр этерге керекди иманы бла. Сабыр этерге керекди аманлыкъладан, сабыр этерге керекди гюнахладан, сабыр этерге керекди керексиз сёзледен. Адам сабыр халда турургъа керекди, иманы болгъан адам. Амма иманы болуп, сабыр къаллы тас болгъан эсе, аны иманы барды деп айтылмайды ол адамгъа. Ол адамда эки бетлик барды. Ол адамда мунафикълик барды. Аны айтханлыгъыды. Сора сабыр этдириле дейди. وينبئكم الله من مؤمن الإنس كيف قال، وعن مؤمن الجن كيف قال. Аллах Тагъала, дейди, сизге хапар айтды, дейди. Муъмин адам къалай ийнаннганын, ийнаннган сагъатда джинледе да къалай ийнаннганларын Аллах Тагъала айтхан этеди, дейди. Айталла, дейди, джинле. Файгъамбар алейхиссалату уассалам былагъа сёлешгенде, быланы динге чакъыргъанда, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам, джинле айтхан этелле, дейди. Джин сурада келеди бу. إنا سمعنا قرآنا عجبا. Биз сейир Къуранны эшитдик деп алай айталла, дейди. Сейир бир Къуранны эшитдик деп алай айталла. يهدي إلى الرشد. Ол ачыкълыкъгъа, тюз джолгъа чакъырады, дейди. فآمنا به. Анга ийнандыкъ, дейди. ولن نشرك بربنا أحدا. Мындан ары, дейди, Аллахха биз затны тенг этерик тюлбюз деп алай айталла. Джинлени джууаплары Файгъамбар алейхиссалату уассаламгъа ол сагъатда былай болгъанды. Аллах Тагъала да Къуранда шагъатлыкъ этеди. Амма муслиманланы джууаплары, Аллахха ийнаннган адамланы джууаплары да былайды, дейди. Эр кишилени, адамланы ичинде, тиширыуланда. ربنا إننا سمعنا مناديا. Эй Аллах, биз эшитдик, дейди, динге чакъыргъанны, иманнга чакъыргъанны. Ийнандыкъ, дейди. آمنوا بربكم, ийнандыкъ. فاغفر لنا ذنوبنا. Ийнаннган бла къалмайын, эй Аллах Тагъала, сен бизни гюнахларыбызны кеч. وكفر عنا سيئاتنا. Эм да, дейди, бизни этген гюнахларыбыз. Такфир деген каффара. Бусагъатда такфир деген только адамны кафир этгеннге саналгъан. Ол терминни таныйла бусагъатда адамла джангыз. كفر عنا سيئاتنا дейди. Гюнахларыбызны такфир эт, дейди Аллах Тагъала. Такфир дегени гюнахланы джашыр, дейди. Гюнахланы джап, дейди. Кёргюзтме, дейди, Аллах Тагъала, бизни этген гюнахларыбызны башха адамлагъа. Аллах Тагъала къыямат кюн дунияда къалай джашыргъан эсе, ахыратда алай джашырыргъын да Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам хадисинде айтхан этеди. Сора тилеген этелле, эй Аллах Тагъала, бизни гюнахларыбызны кеч, энди мындан ары да, дейди, этер гюнахларыбызны, эй Аллах Тагъала, джангыз ызындан аны джапдырыб барлыкъ затланы буюруб, алай къутхарылыб барыр насыб бер деб алай айталла, дейди. Ахырында мында ачма, эй Аллах Тагъала, сен бизни, я Аллах, ачма сен бизни гюнахларыбызны къалгъанланы къатында деб Аллахдан тилеген этеди. Джамагъат, бу биз гюнахлы адамлабыз барыбыз да. Хар адам кесини гюнахы Аллахны аллында. Кими джашыртын гюнах этед, кими ачыкъ гюнах этед, кими гюнахын хорлаялмай тургъан бар, гюнахына оноу эталмай тургъанла барла. Аллах Тагъала барыбызны да халыбызны билед, джамагъат. Аллах Тагъаладан тилек тилеб, хар намазны ызындан, эй Аллах Тагъала, сен бизни аууратларыбызны бир джашыр, гюнахларыбызны бир джашыр, къалгъанлагъа кёргюзтме. Эй Аллах, сен гюнахларыбызны кеч деб тургъан Файгъамбар алейхиссалату уассаламны сюннетинденди. Андан келед, айтады, Ибн Масъуддан келеди бу, Аллахдан разылыкъ анга болсун. Файгъамбар алейхиссалату уассалам айта эди, дейди. Ибн Масъуд أنه قال: إذا فرغ أحدكم من التشهد في الصلاة فليقل. Биреулен, дейди, ташаххудну окъуб бошагъандан сора намазда айтсын, дейди: اللهم إني أسألك من الخير كله. Я Аллах Тагъала, мен сенден тилейме хайырны барысын да, деб алай айт, дейди. ما علمت منه وما لم أعلم. Мен биле эсем да, билмей эсем да ол хайыр не болгъан, дейди. وأعوذ بك من الشر كله. Я Аллах Тагъала, мен сени бла сакъланама аманлыкъны барысындан да, дейди. ما علمت منه وما لم أعلم. Мен билиб да билмеген аманлыкъны барысындан да, дейди. اللهم إني أسألك من الخير ما سألك عبادك الصالحون. Я Аллах Тагъала, сенден тилейме хайырны, сени ашхы къулларынг къалай тилеген эсе, алай, дейди. وأعوذ بك من الشر ما أعاذ منه عبادك الصالحون. Я Аллах Тагъала, аманлыкъдан да мен сакъланама, сени ашхы къулларынг къалай сакъланыргъа тилеген эселе, алай, дейди. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Эм да ма бу аятны окъусун, дейди. Хар намазда салам берини алыб окъуй турсун деб имам Нахаи да аны айтханды, Аллахны разылыгъы анга болсун. Сора ахырында да бу немени юсюнден Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам ол сагъатда айтхан затлары, бусагъатда бола тургъан затланы юсюнден, джамагъат. Мен бу хадисни окъугъанымда бек сейирсиннгенем, Аллах Тагъала кеси, Аллах Тагъала ислам умметни баш этсин, хар къуру да бир этсин джюреклерин. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам айтады: أخرج أحمد وابن أبي حاتم. Хадисни Ахмад да, Ибн Аби Хатим да чыгъаргъанла, дейди. عن أنس قال, Анасдан келеди, дейди, хадис. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам хадисинде айтады, дейди. Аскъалан, Аскъалан деген сагъатда Палестинада бир джерди, кичи былай элди алайы. Аскъалан Египетде да барды, Аскъалан. Бу Палестинада болгъан Аскъаланны юсюнден айтады Файгъамбар алейхиссалату уассалам. أحد العروسين. Эки арусдан бириси. Арус деген джасалгъан келиннге айтылынады ол. Айтыргъа, бир затха джасаса, адамны келин джасаса, алай эм ариу джасайла да. Сора арус деб да неге айтылынады? Джасалгъан халда келликди Аллахны аллына, дейди. يبعث الله منها يوم القيامة 70,000 لا حساب لهم. Аскъаланы ичинден, дейди Аллах Таала, къыямат кюн 70 000 адамны чыгъарыкъды, дейди. 70 000 адам, алагъа хисаб этиллик тюлдю, дейди. Хисабсыз джаннетге кирликле, дейди, ол адамла, дейди. ويبعث منها 50,000 شهيدا. Аланы ичлеринден да, дейди, 50 000 шахид чыгъарыкъды, дейди. Аскъалан Къумуш элден уллуду деб айталлыкъ тюлме. Кичи, андан да кичирек болур, Аллахды билген. Аллай немени ичинде, Палестинада бир джерчикди. Ичинден, дейди, 50 000 шахид, кесинг кёз, 50 000 Аллахны джолунда ёлген адамла чыгъарыкъла, дейди. شهيدا وقودا إلى الله وبها صفوف الشهداء. Аллында да чыкъгъан бла къалмай, дейди, шахидле, аллында, аскерни аллында барлыкъла, дейди. Шахидле да аны ызындан барлыкъла, дейди, къыямат кюн. Шахид болгъан адам Аллахны джолунда. رؤوسهم تقطر في أيديهم تثج أوداجهم دما يقولون. Башларындан акъгъан къанлары, дейди, къолларына агъа, дейди. Бойнунда къан тамырларындан да къан келе, алай барлыкъла, дейди. Сора Аллах Таала айтады, дейди. Сора Аллахха айталла была: ربنا آتنا ما وعدتنا على رسلك إنك لا تخلف الميعاد. Айталла, дейди: Эй Аллах Таала, сен файгъамбарларынга берген сёзюнгю тындыр, сен берген сёзюнгю бузмаучуса, деб алай айтады, дейди. فيقول صدق عبدي، عبيدي. Ол сагъатда Аллах Таала айтады, дейди: Мени къулум тюз айтхан сизге, дейди. غسلوا، صدق عبيدي, мени къулларым тюз айталла, дейди. غسلوهم بنهر البيضة فيخرجون منه بيضا فيسرحون في الجنة حيث شاءوا. Ол сагъатда, дейди, Аллах Таала айтады: Буланы акъ суу бла джуугъуз, дейди. Ол суугъа кириб чыкъгъандан сора чымма акъла болуб чыгъарыкъла, эм да джаннетге кирликле, къалайгъа сюйсе, алайда орун аллыкъла, деб Аллах Таала айтады. Сен къара, бу хадис не заманда айтылгъанды, бола тургъан сагъатла, бусагъатда не заманда бола турады? Кюн сайын, кюн сайын джюзле бла, джюзле бла, сабийле, уллула, гитче, къара, джокъ. Ол гитче шахарчыкъны юсюн не тюрлю сауут бар эсе, бусагъатда дунияда чууутланы къолунда болгъан сауутну да алайгъа ишлетиб, алайда буланы къыргъан этелле, джамагъат. Файгъамбар алейхиссалату уассалам кесини хадисинде ол сагъатда айтханы, бусагъатда бу затны Аскъалан кесек затды ол, кесек бир элди. 70 000 адам, дейди, ол бир кереге болуб къалмайды да, тууа да ёле, тууа да ёле, алай барлыкъла. 70 000 адам, дейди, хисабсыз кирликле, дейди. Аладан да 50 000 адам, дейди, шахидлери чыгъарыкъла, дейди. Аллах Таала буланы этген къыйынлыкъларын кеслерине къайтарсын. Аллах Таала къысха заманда кеслерини джерлерине ие болуб, Палестинадагъыла, муслиманла кеслерини джерлерине, бу сыйлы джерлерине оноу этерге насыбны Аллах кеси берсин. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، فيا فوز المستغفرين، أستغفر الله. الحمد لله حمد الكاملين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقم الصلاة.